Nan dam cio hna maw? 2026 July ni thum thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Nizan Thantlang khuapi kahdohnak ah SSPC ralkap pahra leng an thi. Chinram cozah ralkap pakhat a nunnak a liam. Chinram Thantlang khuapi chungah pehzulh in kaphnih kar kahdohnak a fak i nizan July nihnih kahdohnak ah SSPC ralkap 33 hrawng an thi i Chin miphun ralkap CNA le CDF Thantlang ṭangṭi phu in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek kong ralhmai thonglaknak hrampi sinin kan theih. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih cun nizan zongah pehzulh in kahdohnak a fak ṭhan i SSPC ralkap 33 hrawng an thi. Cu pinah hliamtuarmi zong an tam lai ti kan zumh. Kaphnih kar kahdohnak ahhin kanmah lei in pasalṭha pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek ve i kan umnak hmun cheukhat hnu kan piltak chungmi zong a um tiah Lungmali Post ah a chim. Thantlang khuapi chung kahdohnak ahhin SSPC ralkap nih chemical bomb pawl an hman ruangah Chinram cozah ralkap hna cu an luak a chuak i an mit zong a sen dih kong CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai That Ni nih a chimmi in theih si. A luancia June nili ni thawk khan Hakha khuapi in SSPC ralkap nih thazaang 300 hrawng an chap i Chin miphun ralkap ṭangṭi phu hna he an i kah hnu June ni kua ah SSPC ralkap pawl cu Thantlang khuapi chungah an lut. Cu hnuah Chin miphun ralkap ṭangṭi phu nih a hnumhaknak hmun pawl ah kahdohnak pehzulh in an tuah i kapti in a thimi le hliamtuarmi an tlawm ti lo tiah theih a si. Chinram thlanglei kahdohnak ah SSPC ralkap a za leng in an thi cang. An tlaihmi hna zong an um i hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh. Chinram thlanglei Mindat le Kanpetlet peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Chin Brotherhood chungtel CPU, CPA le ṭangṭi phu nih thlakhat leng chung lungrual tein an kham hna i an kah hna caah SSPC ralkap a za leng in an thi cang i hliamtuarmi zong an tam ngai pinah SSPC ralkap an tlaihmi hna le hriamnam tam ngai an lak chihmi zong a um kong Chin Brotherhood chungtel Chin People Union, Chin People Army CPU CPA nih nizan July nihnih ah an thanh. May ni 16 ni thawk in Kanpetlet le Mindat peng chungah Yawhmar ram Saw peng lonh in a rak lutmi SSPC ralkap le an kuttang Pyituhsit thazaang a thong leng cu Chin Brotherhood chungtel Chin People Army CPA, Yaw Defense Force YDF le Yaw Army tal in ṭangṭi phu hna he lungrual tein pehzulh in kan kham khawh hna. Kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap a za leng in an thi cang i hliamtuarmi zong an tam ngai pinah kan tlaihmi hna zong an um i SSPC ralkap thimi ruak pawl le hriamnam tam ngai zong kan lak chih khawh. Kaphnih kar kahdohnak ah a fak ngaimi SSPC ralkap nih ralkap phung pehzulh in an buar i kahdohnak hmun le tualchung mi hna an umnak hmun zong thleidang loin drone vanlawng le hriamngan kahdohnak pawl zong nifatin tein an tuah chih peng ruangah biaknak lei inn pawl tal in tualchung mi hna innlo rawkmi pawl zong a um i sualnak ngei lo tualchung mi hliamtuarmi le nunnak liammi zong an um tiah CPU CPA nih an langhter. CPU CPA cu ṭangṭi phu hna le tualchung mi dihlak he hmunkhat te ah pehzulh in kan dir i kan hmunram a kan cuhtu SSPC ralkap pawl cu fak chin lengmang in pehzulh in kan doh hna lai tiah biakamnak kan tuah. Mah le si khawhnak lam cio in mah le rian cio tlamtling tein a ṭuan cuahmahtu mizapi nan dihlak le ram le miphun caah ngeihchun nunnak a petu kan ralkap vialte upatnak kan in pek hna tiah Chin Brotherhood chungtel. Chin People Union Chin People Army CPU CPA nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Chinram thlanglei thawnglaknak hrampi pakhat zong nih Mindat khuapi in menghnih hrawng lawng aa hlatnak hmun i a ummi golf tuknak pawng tiang SSPC ralkap pawl an phan cang ko nain hmai an fong kho rih lo. A thimi le hliamtuarmi an tam ngai caah hnu an pil ṭhan lengmang. Kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap lei an fah ngai caah Mindat peng le Kanpetlet peng chung hmunkip ah SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong pehzulh in an tuah tiah Khatit Media ah a chim ve. Chinram cozah chungtel ZZLMS nih an ralbawi zik a thihnak kongah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Chinram Zotung, Zophei, Lautu, Mara le Senthang hmunram chungah hrambunh in pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi hna unau panga fonh CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le Senthang Revolution Force ZZLMS nih an ralbawi zik Chief of Staff Salai Thawng Za Ceu a nunnak a liammi kong ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. ZZLMS cu SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh ding le federal ramkomh ser a si khawhnak ding caah dirhmi a si i pau dohthlennak kan kalpinak kum nga deng a si cang. ZZLMS ah Chief of Staff CS a ṭuan liomi Salai Thawng Za Ceu cu dohthlennak kong he pehtlai in rian a ṭuan lio. 2026 kum June ni 26 ah khan a nunnak a liam tiah ZZLMS nih July nikhat ah an thanh. ZZLMS Chief of Staff Salai Thawng Za Ceu nih hin rian a ṭuan chungah hin a fimthiamnak dihlak chuah in dohthlennak he aa pehtlaimi rian vialte cu i zuamnak he a ṭuan pinah ralkap lei ah thinlung ruahnak ṭha a ngeimi pakhat zong a si i SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh ding le federal ramkomh ser a si khawhnak ding caah a biapi tukmi minung pakhat a si. Cucaah Salai Thawng Za Ceu a nunnak a liammi hi kan dohthlennak caah sunghnak nganpi a si. ZZLMS cu CS Thawng Za Ceu nih a liamtakmi a chungkhar hna he an ngaihchiatnak kan i hrawm tiah Chinram cozah chungtel a simi hna unau panga fonh CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le Senthang Revolution Force ZZLMS nih an ngaihchiatnak cathanh ahcun an langhter. ZZLMS ah CS ṭuan liomi zong a si i Senthang Central Council, Senthang Revolution Force SRF zong ah Defense Secretary DS ṭuan liomi zong a simi Salai Thawng Za Ceu le Senthang Central Council, Senthang Revolution Force SRF ah Social Development Secretary ṭuan liomi Salai Bawi Cung cu dohthlennak kong he pehtlai in khual an tlawn lio. A luancia June ni 26 ah khan Senthang ramchung hmun pakhat ah mawṭaw cansualnak in an nunnak a liam tiah theih si. Naypyidaw pawng June thla chung kahdohnak ah ralbawi pali tel in SSPC ralkap 40 leng an thi. PDF nih pehzulh in kahdohnak an kalpi cuahmah. Naypyidaw pawng i a ummi peng pawl i a luancia June thla chung kahdohnak ah ralbawi officer pali tel in SSPC ralkap 40 leng an thi i PDF nih hmunram an humhak khawhnak ding caah pehzulh in kahdohnak an kalpi cuahmah kong Naypyidaw PDF cungpi in Regional Command nih nizan July nihnih ah a chim. A luancia June thla chungah khan Naypyidaw PDF cungpi i operation hmunram a simi hna Pagu ramṭhen Sua peng, Yitashi peng chung i a ummi Sittaung tiva nichuahlei hmunram le Magway ramṭhen Aunglam peng, Tangdunci peng, Nammauk peng chung i a ummi Hmunlai Central tlangthluan cu PDF nih an humhak khawhnak ding caah kahdohnak biatak tein an kalpi cuahmah i kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a fak tiah theih si. Naypyidaw PDF zungpi i Operation Hmunram chung June thla chung kahdohnak ahcun ralbawi officer rank a simi hna minung pali tal in SSPC ralkap 40 leng an thi i police station officer pakhat tal in hliamhma tuarmi zong an tam ngai pinah SSPC ralkap le an kuttang palik pawl sinin meithal zun 18 le hriamnam dang tam ngai zong kan lak chih khawh. Hika hmunram pawl hi Naypyidaw he aa naih ngainak hmunram a si i Yangon Mandalay lampi Yangon Mandalay lamṭhing he zong aa naih ngai caah SSPC ralkap nih an sungh nakhnga lo biatak tein an venhim ve i kannih zong nih kan humhak khawhnak ding caah ngeihchun nunnak thap in kahdohnak kan kalpi cuahmah ve, tiah Naypyidaw PDF zungpi in Regional Commander nih cun Khatit Media ah a chim. Yangon pi lampi cung um SSPC ralkap sakhan pakhat an kah. SSPC ralkap pahra hrawng an thi. Bago ramṭhen Milhlah peng Yangon pi lampi cung i a ummi SSPC ralkap umhmun khuarnak sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah caah SSPC ralkap pahra hrawng an thi i hliamtuarmi zong an tam ngai kong Tayawadi pengkomh PDF nih nizan July nihnih ah an thanh. July nikhat zinglei suimilam pathum hrawng ah Minhla peng Yangon pi lampi cung i a ummi Angyatang khua le Taingpinci khuakar i SSPC ralkap thazaang 30 hrawng nih umhmun an khuarnak sakhan cu Tayawadi pengkomh PDF le ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah caah suimilam pakhat leng chung kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pahra hrawng an thi i an bunker pakhat zong kan lak khawh cang. SSPC ralkap cheukhat zong an hliamhma he an zaam pah cang i an sakhan kan lak khawh deng cang nain SSPC ralkap nih cunglei in an van bawmh hna. Cu pinah Opu khua lei in SSPC ralkap nih mawṭaw pathum in thazaang an chap i duhpaoh in hriamngan zong an kah caah ṭangṭi phu nih hnu kan piltak ṭhan hna. Atu i luhhnawh in kan kahmi sakhan hi a liamcia 2024 kum thawk in SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan pakhat a si i khualtlawng tualchungmi hna duhpaoh in tangka an kholh hna ruang le a pawngkam i a um khua pawl zongah duhpaoh in hriamngan an kah lengmang ruangah atu bantuk in kan kah hi a si, tiah Tayawadi pengkomh PDF nih an thanhmi ahcun an langhter chih. SSPC ralkap caah rawl a chuangtu nu pakhat cu rithaisii a tawngmi SSPC ralkap pakhat nih a thah. Magwe ramṭhen Salim peng Sinphyuchun khuapi Esu Phusu sang ah SSPC ralkap caah rawl a chuangtu tualchungmi nu pakhat cu rithaisii a tongh ruangah a molhmi SSPC ralkap pakhat nih meithal in a kah i a thih kong tualchungmi nih an chim. Thah a tongmi nu hi mah Nui Ni U a si i SSPC ralkap pawl caah rawl a chuangtu a si. June ni 30 zanlei suimilam pali hrawng ah khan Kayachin khua ah umhmun khuarmi SSPC ralkap Tanzin an timi kum 40 hrawng upa nih mah Nui Ni U inn i rawl a rak lak lioah bia an i al i meithal in a kah caah a thih hi a si. A lu ah a kah i a thluak zong a pawt dih caah hmakhatte ah a thi. A thattu SSPC ralkap Tanzin an timi pa hi rithaisii a tongh ruangah a molh tiin an chim tiah Sinpyuchung khuapi tualchung mi cheukhat nih Mela Atan ah an chim. SSPC ralkap nih cun Mah Nwe Ne U cu PDF nih meithal in an kah caah a nunnak a liam tiin thawng dik lo an thanh i a thattu SSPC ralkap Tanzin an timi kum 40 hrawng upa cu SSPC ralkap nih an tlaih colh i Salim peng chungah an kalpi tiah tualchungmi nih cun an chim. A luancia June ni hnih zongah khan Mongzali khua i NLD party chungtel a simi minung pakhat cu An khua pawngkam i a ummi cinthlaknak dum chungah SSPC ralkap kuttang Pyusawṭhi pawl nih an thah tiah theih a si. Dipein khuapi ummi SSPC ralkap ca tiin vanlawng in an thlakmi thilri cheukhat cu tualchung hriamtlai phu nih an lak. Sagaing ramṭhen Dipein khuapi chung i a ummi SSPC ralkap pawl ca tiin Y-8 vanlawng in an thlakmi thilri cheukhat cu tualchung hriamtlai phu nih an lak kong Dipeyin peng Pakapha nih July nihnih ah an thanh. July nikhat chun suimilam 1:34 in 1:59 tiang Dipeyin khuapi chung i a ummi SSPC ralkap pawl caah Meithila khuapi Hyante vanralkap sakhan in a kaimi Y-8 vanlawng nih parachute in voi nga tiang eidin thilri pawl an thlak. Cu chungah a cheu cu Dipeyin peng Pakapha ralkap nih an lak khawh tiah theih a si. Dipeyin khuapi chungah umhmun khuarmi SSPC ralkap an kuttang palik le Lusawṭhi pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kulh hna caah eidin dinti rawl ṭhaṭhi in an ngei ti lo i tiha rawlṭam in an um. Cucaah SSPC ralkap nih cunglei in eidin ding thilri pawl an thlak hna hi a si tiah Dipeyin peng Pakapha nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Thio peng kahdohnak ah SSPC pahra an thi. Meithal zun hnih le hriamnam dang zong PDF nih an lak chih. Magway ramṭhen Cho peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah SSPC ralkap pahra an thi i meithal zun hnih tel in hriamnam zeimawzat zong an lak chih khawh kong NUG cozah hruainak tang i a ummi PDF ralkap zungpi nih nizan July nihnih zan ah an thanh. June 24 ah Cho peng hrambunh Khalaya 13 Battalion in rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap pawl cu Cangṭawkan khua pawng an phanh ah Magway District Military Command in PDF phukomh nih rak bawh in an kah hna caah SSPC ralkap panga hmunril ah an thi i hliamtuarmi zong an tam ngai pinah drone pakhat zong PDF nih an kah thlak khawh. Cu hnu ah June ni 26 ah khan pehzulh in rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu hmunthum ah i ṭhen in Cho peng Lepingkong khua an luhhnawh lio ah PDF phukomh nih an kah ṭhan hna. Cu pinah June ni 27 zong ah PDF phukomh nih bomb nga puahhnawh in an kah ṭhan hna. Cu bantuk ṭhiam in ni 27 ni ṭhiam ah khan Cho peng Myeni Lane khua in motor pakhat le motorcycle pasarih he a chuakmi SSPC ralkap thazaang 50 hrawng zong PDF phukomh nih an kah ṭhan hna caah a thimi le hliamtuarmi an tam tiah PDF ralkap zungpi nih cun an langhter. Cho peng chung i kaphnih kar kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap pahra leng an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai pinah MA1 meithal zun khat, MA4 meithal zun khat, 5.56 kuanfang 577, kuanbawm paruk, 60 mm bomlung panga, 40 mm bomlung pahnih, mobile phone pahra le hriamnam dang zeimawzat zong PDF phukomh nih an lak chih khawh tiah NUG cozah hruainak tang i a ummi PDF ralkap zungpi nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Holy.